Niki. Koleżanko. Masz czkawkę? Pierwszy dzień od 2 tygodni, co nie ryczysz. Ale fajnie. Podoba ci się zabawka? Podoba ci się zabaweczka? Tak? Patrzysz? O, zaczepisz ją? Zaczepiasz ją? Tak? Cześć. Kuku. A kuku? A kuku? A kto tu jest? Kto tu jest? Podoba ci się? O! A tutaj tato? A kuku? O! A to kto to? O! Ale tata dźwięki wydaje, co? Patrz, jaka fajna zabawka. Ty mały skowronku. Wyspana, najedzona. Uśmiechasz się nawet? Patrz, o, co to się stało? Co to się stało? Taki ładny uśmiech mamy. Taki ładny uśmiech. Oj ty kochanie. Zaczepiasz zabawkę? Znowu uśmieszek. A mówisz? Mały muchomorku. Pomachaj teraz do nas wszystkich tutaj. Pomachasz? No, to wyłączamy. Pa, pa.